Azul d aḥmayan fell-awen. Azul, azul, azul. Azul fell-awen arkulli. Donc, anda akka tellam akka? Allez, aql-aken-id akk dagi. Azul d aḥmayan fell-awen. Azul, voilà. Eh oui. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, ad d-iniɣ, le printemps berbère n 80 nerbeḥ, nerbeḥ-it. Tafsut taberkant n 2001 nerbeḥ-itt. JSK terbeḥ. Cukkteɣ les jeunes-agi d-ittekkaren akka, rran-aɣ-d vraiment l'honneur, rran-aɣ-d tirrugza, rran-aɣ-d nnif, rran-aɣ-d lḥerma. Rran-aɣ-d taqbaylit taḥeqqanit. Bravo les jeunes. Bravo les jeunes, bravo les jeunes. Aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli. Wa t-id-iniɣ, wa t-id-ɛiwdeɣ. Ala kunwi ɣef ay nettkel. Après vous, déjà, kunwi déjà, lukan mačči d kunwi, ad twaliḍ amek i ken-rran. 40 ans meskin, la lxedma, la zzwaǧ, la dderya. Iwweḍ-d lweqt anda bɣan ad ɣ-snegren. Bɣan ad ɣ-snegren. Bɣan ad ɣ-exterminin. Ccɣel-agi kan déjà, les jeunes ur ttezwaǧen ara parce que msakit, mačči d tilawin tiqbayliyin i diri, mačči d les jeunes nneɣ iqbayliyen i diri. C'est que urzen-asen ifassen, cudden-ten, cudden-asen iḍarren, lxedma ulac, axxam ulac, tameṭṭut ulac, dderya ulac. Ddewla tamesbaṭlit. Lameɛna, rendre à César ce qui appartient à César. Kulci ad yuɣal s amkan-is. Teqqarem ay iɛerbuben, ستعود المياه إلى مجاريها. Eh ben, ستعود المياه إلى مجاريها. Ad tuɣal tmurt taqbaylit ar warraw-is. Ad tuɣal Tmazɣa, tmurt Tmazɣa ar warraw-is. Mi ẓriɣ Tamazɣa s teqbaylit ara telḥu, s tmurt taqbaylit, parce que d nekkni i d tigejdit n Lmerruk, d nekkni i d tigejdit n la Libye, d nekkni i d tigejdit n wid yellan di Tunes, d nekkni i d tigejdit n les îles Canaries, d nekkni i d tigejdit n l'Afrique du Nord, d nekkni i d Iqbayliyen, yemma-tneɣ d tamaziɣt. Aba, ad wen-d-iniɣ chapeau i JSK, ad wen-d-iniɣ widak akk, widak akk yesɣaren belli ahan a gma, tewweḍ anda ur tezmirem ara ad tt-id-tesseɣlim ar lqaɛa. C'est bon. Asmi tella kra ifassen, tweɛɛam-as akk, tkumasim tetttirim, tmecḥem, tettkerricem, thuddem, tgezrem, ass-agi ur tweɛɛam ara. C'est bon. Ur tezmirem ara akk. Tura, ccɣel n wuccen. Iruḥ ad d-ikkes tiẓurin, teẓram nekkni i tudrin nxeddem aɛric n tẓurin, aɛric. Nesɛa akk lḥara, nesɛa akk izniqen, nxeddem aɛric n tẓurin. Alors, yiwen wuccen yetterfad iman-is akkagi bac ad d-yečč tiẓurin-nni. Awa ɛlayit a winnat. Ay uccen, amek teččiḍ? Awa, semmumit. Semmumit! A Ccab Ɛebdu, semmum JSK tura. Ɛlayit, ɛlayit! D aɛric n tẓurin, ay uccen. Semmumit tura, a s-tiniḍ. Ah! Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, da, takit iɣaḍ-iyi mliḥ, mliḥ lḥal. Imi walaɣ d Ɛimac, Ɛimac Ɛmer, pardon, i yenɣa, i tenɣa drapeau n Msali, Lḥaǧ, sburen-t s Msali. Walaɣ Lwennas nneɣ, mon frère Lwennas Meɛtub, diɣ kif kif sburen-t s drapeau n Msali Lḥaǧ. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Nekk ad ḍelbeɣ kan i les jeunes n At Dwala ad ruḥen ad ɣummen les statues-agi s drapeau taqbaylit neɣ s drapeau tamaziɣt le plus vite possible. Xaṭer Lwennas, déjà, yebɣa ad yili d aqbayli libre, indépendant. A bɣut neɣ qqimet. Ɛimac Ɛmer kif kif, ruḥet ad teɣrem akk l'histoire-ines, win ur tt-nessin ad iruḥ ar Google, ad t-yaf dinna. Tagi yettɣaḍ lḥal mliḥ mliḥ, meɛna ulac d acu tzemrem ad txedmem. Wellah ama tesburem, ama tesburem s uqendur n Butefliqa. Meɛtub d Meɛtub, Ɛimec d Ɛimec. Wellah ama tesburem s uqendur n ccyax n leǧwameɛ akk i teskarem akka tura, tebɣam ad ɣ-ten-id-terrem, nuhni i d lmirat, nuhni i d chef dayra. Tameṭṭut, ɛaǧabak a Rebbi, tewwi-d registre de commerce, tefteḥ un salon de thé, mačči mixte, réservé uniquement aux femmes, ccix lǧameɛ i yugin. Ay k-nniɣ-awen, d acu ttheggin wigi? Kemmini diɣ a tameṭṭut, faut prendre un avocat. Tu es harcelé par un individu. Akken yebɣu yili. Tu es harcelé. Ṭṭef un avocat, ma ur tesɛiḍ ara idrimen, ad nekkni am ixelṣen l'avocat, je te conseille maître Dekkal, maître Ḥwali, siwel-iyi-d neɣ xdem-iyi-d un message, am in-fkeɣ numéro téléphone-nsen, nutni ara m-yeṭṭfen l'affaire-inem baṭel. Il faut rester en justice. Ccix-agi, il n'a absolument rien à voir. Mačči d netta i d registre de commerce. Mačči d netta ara d-iruḥen am ibeccer ɣef tḥanut. D lɛib ameqqran. Acu i wen-nniɣ, ccix lǧameɛ-agi wwin-ten-id pour nous détruire. Azekka ad d-yeffeɣ, ad d-iruḥ ad k-yini, kkes tawwurt-ik syagi, err-itt ar lǧiha-yin akkin. Ya s-tiniḍ anɛam a ccix. Ad iɣer lfetwa, ruḥ nɣet Ḥmed Aberkan. Ad d-tazzlem ad yi-tenɣem, wayen ad teqqarem Allahu Akbar. Ur d-wwin ara ayen yelhan ccyax-agi-nwen, leǧwameɛ-agi tebnum s imelyaren. Kunwi tectaqem tapuciṭ uyefki, heggan-awen-ten-id bac ad sɛun amkan-nsen azal ameqqran si ar zdat. Xedmen lberj, xedmen lebruj. C'est des châteaux sataniques i xedmen di tmura, di tmurt teqbaylit beaucoup plus. Donc, ass-agi, nniɣ-d, vive JSK, vive Mellal, vive Ferḥat, vive Lwennas Meɛtub, vive akk les jeunes kabyles iqedcen mliḥ mliḥ ɣef le 20 avril. Ad slimeɣ akk i taddart n Lqahra. Pardon. Ad slimeɣ akk ɣef ṣṣḥab Lqahra ixedmen l'organisation am tinna, digne de son nom. Tanemmirt i Mexluf-nneɣ Aberkan. Tanemmirt akk i warrac n Lqahra i assurin la sécurité n wannect-nni n tlawin d twaculin. Tanemmirt-nwen. Sslam-iw d ameqqran akk diɣen i Ḥasan Ben Mellaṭ, i Mellal, i secrétaire général-nni-ines, akk i wigad iḥemmlen la JSK, les supporters de la JSK. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.